Filma, filma. ¿Sí? ¿Quién habla? Gallo, habla Wilson. Dígale ahí al jefe que tenga mucho cuidado, que justo estamos viendo ahí un tornado. Dígame la punta de ahí de un tornado, ¿sabe? Habla Wilson Díaz. El hermano de Lavi. Sí, habla Wilson Díaz. Sí, dígale así ahí el consejo de Mansi, dígale que estamos viendo ahí un tornado. No sé si es por el lado del dique o acá en Renca, por los dudos, porque lo empiezan a llamar. Yo llamé ahí a los bomberos que por los dudos vamos a estar ahí a ver, ¿sabes? No lo va a ver la chica. No lo va a ver la chica de allá. No. Mira el tornado, mira. Mira, ahí está armado, ¿ves? No sé, ojalá que no. Digamos que no es ahí, por la duda. ¿Se abrió el cono? Mira cómo se va pasando, mira, mira. Llámala a la Milagro a esta tienda. Más o menos, ¿eh? No te creas. Se está ampliando. Y acá me voy a caer un golpe cuando empecé a llover. De coche parece un costado, mira. Bien para acá, ¿no? Sí, es como coche más allá, porque si caigo, caigo para aquel lado. Yo también.